fionga i le sui o le fono o sui tofia. Lau fionga i le tamai tai pale mia ma le kapeneta. Whapea minista langolango. Lau fionga i le whaamisinusili ma li ima tamai tai o le whaamisinonga. Lau fionga i le fonga fetalai ma sui mamalu o le fono au whaitula fono. Members of the Diplomatic Corps, Paululunga o matanga luenga, ma whaalaprotonga le malo, pisinisi ma le vaenga tuma oti. Le paia o taitai o ekalesia, papele paia o si taulanga i le atunu. Le paia maulunga o Samoa mai ona pona o se o atu i ona fatu tu loto. O le paia la valea ua tama ma o lato ainga ma lato tama, tu mua mapule i tu au ma lataua, ainga i le tai ma le waa o fonti. O te whaatalo whaatu foi, i le whaafonga tapo i mai, o le whainga māloa tutuila ma manua, i le fionga i le li kovana ma le kovana lutena. Ai meise le pa ia maulunga o le tawhatolu o lana whainga malo. O le pa ia lama lea wasua ma le vai whanua, o fōa mai tūlangi, sa ole ma le lau niu sa e lua, a whiwhio whaatui, a lana taito to'o ma upu i le manua tele. Ua wha malo le soifua manuia. O lea ua whaifo le na aloa i lona taonga mutia le lei. Ina ua mou maari atu le taulau mea. Ua whati tau te foi a uma whati loloa o le vasa. Ina ua atu e le whanga i pa au. Ma ua ae sangisangi ina ule lei le fōlaunga. Le atu ai o malo ua whaafitai. O le nei ua tautai ae le fōlaunga a Samoa i le tafa malama o lo le lei. Awa wa whaafao le waa o mala, ai se i whatinga o ngalu sisina le waa o manu. O te pai nei i ula, ma o tanga i ula. O tātou sapi, i le malu tawifo, ma tiu le mātanga o fia o le atua fōfoa. O le māta i sau o le fōfoanga. O le atua o Apera Amo, o Isaako ma Iakopo, o le atua o Samoa. O ia sa tui matangi olo e whaatonu wholau le tātou savalinga. O mafo ai on tau i manu le wholaunga i le whaamana tuina o le kerisimasi o le neitau sanga lua awhe lua sefulu malitolu. O malia pule, o malie malo. O le aso fia e whailonga inai le o mai o le whaalotanga ma le manuia i le lalolangi ina ua soifua mai Iesu le whaola. O le whatu leo le kerisimasi ma le whaataunu unga o perfetanga i le Mesia, o ia o Emanuelu. Na te tui momomoina le ulu o le ngata, se alofa ina aia tele. Le whaulai o lona whapalepale ma lona whamaoni i le tangata. I lana whaato whaalaina mamana e a fio mai i le lalolangi. E tala le leina whaailoa e angelu i leo leo mamoe i le soifua mai o le li whaola. Au ato te whewhewe, o te amatu i a te utou le tala le lei e oli aino uma. O le aso nei, o whana wai i a te utou le aia tāvita le whaola. O ia o le keriso le li. O le vi inga i le atua i me au pitua lunga, ma le manuia i le lalolangi, i tangata wa alofangia e ia. Samoa e le mawai pe ngase le au o le kerisimasi, mo i tātou o le whanau o le atua. I le neitau sanga omi sa o tātou tawasa mai, sa iai whita malu i tau, o anga ia o le soifuanga i le ola nei. Au o le au o le kerisimasi o le neitau sanga, e whaamai le mau na mamoli a angelu i leo mamoe,
Aua le ato tuale. Awa o le tama o le awhanau mai. O le a ia au maia le tala le lei. O le talamoni lea. O le mau, o le ola e oli te le ai. O le wha moe moe i le mamalu o le tō wha mamao a le atua alofa mo i tātou. Ina ia mea le tala le lei, masiri anga o le tātou ola au auna. Ina ia ola ai o tātou anganga, ma tātou maua i le file mu, ma le oli. Tātou te pepese ai. Ua au maua le oli a Yesu, we au mai i lo o langa le file mu, o unono tanga ua matala. Ina ua ia whaasa o loto au, mai le leanga. O le whea au tū lea, o le tala le lei a Yesu Keriso, o lo mamori mai, e le au whainga loenga tutofia le atua, o lupe sina o le tala le lei, o lo wha no manu pea, ina ia so o whau le finangalo le atua, ma le tangata. Ia o mai lona malo, ia whaia lona finangalo, mo Samoa. O te whaafatai atu i tai o e kālesia Kerisiano i le atunuu, ai meise lau whaingaloenga tatofia le atua, whaafatai le whaitatalo ma le anapongi, ma le launga ina o le tala le lei i sio tātou atunuu. O le tātou tiu te whaifātasi lea, ma si o tātou atunuu mo le atua. O te mori atu le whaafatai tele i lau o fionga i le tamaitai palemia, le sui palemia ma le kapeneta, ai meise le fionga i le whongwhetalai ma sui mamalu o le palemene o Samoa. Whaafatai mo ngā luenga le lei sa autou whaatinoina i le neitau sanga mo le atina e ina o le atunu. Whaamalo le ngā lulue, whaafatai le whaapalepale, ia whaamanuia le atua i lo outou whaiva. O te mole atu fo i le whaamalo ma le whaafatai, e lau o fionga i le whaamisinsili, ma li ima tamaitai o le whaamisinonga, o na o lo outou le whaalongolongo ti ngā, e tali atu i lo outou wala o ina ia malu o mautu le tūla fono. Whaamalo le ma ele ngā, ma le ngā lulue puna uai. E mana tua foi le sao whaurulunga, ma ufai ngā luenga o mata ngā luenga, ma whaala potpotonga le malo, pisi nisi ma vaenga tua maoti, i la au tautau tua whaauau, o lo whaatino ina pea i so se awala, mo le manuia o le atunu. Whaamalo le on sai, whaafitai le tautua. I le whaangaloina, lau tapua inga Samoa le atunu pele, i le afua mai maunga tutele se ia pā ia maunga iti. I Samoa nei mātunu e mamao. Whaafitai lo outou sao tāua i le atina ina o le atunu. Wa outou sa saa whaoti lava le utu o le whaimea so se vala, ina ia manuia a inga o nuu o e kālesia o le malo ma le atunu. Whaafitai le whaitaulanga mo si o tātou atunuu, whaafitai le alofa, whaamalo le lango sua, i si o tātou malo i so se awala, i ngā luenga mātinae mo le manuia o Samoa. O te whaamalo fo i alo ma whanau, i lo lātou tau mawhai a o onga o whae uina i le neitau sanga. O tau le lumanai o Samoa, a ia manatua, o le matau i le atua, o le amatanga leo le poto. Whaafitai telefoi i awe fua mo Samoa, o siti ai pea le tūlanga o Samoa i whaanga tama, ma tā longa ese i le Pasifika ma le lalolangi. Samoa e, o tele lava le alofa o le atua i la tātou fo launga. O le toi upu, o nei mawae no tātou fia i lona malama. O wale muta i le ola nei le wha moe moe so se Kerisiano. O le tātou nu moni o i le langi lea. No whaatali mai eilo tātou ali o Yesu Keriso. Na te li ua o tātou tino. E a vea matino matang o fie. O le mea lea,
Au le ato tu vale o tātou loto i lui tau o le olanga nei. Au o tātou mautinoa, e le mawhia le oti po le ola, po angelu, po lii, po e marolosi, po se tasi lewa mea na whaia, o na whaate a ina, mai i tātou i le alofa o le atua, o loo ia ke riso Iesu no tātou whaola. E mana tua fo i le nei vai taimi o tātou taitai, ma le mamalu o le atunu o lo whea ngai mangase ngase, ma mawhatianga ese. Iau tau maua le wha mawhanwhananga, ma le wha malolonga mai le atua. Ia wha manuia oe Samoa e le atua, mai e na tausi i a te oe. Ia wha maramala maina e le li o na fufonga i a te oe, malo whaatu i a te oe. Ia wha sanga mai e le li o na fufonga i a te oe, ma tu inatu i a te oe le manuia ma le file mu. Ia manuia tele le wha manatuina o le soifua mai o Iesu, le perenise o le file mu, i le aso ke risimasi o le neitau sanga, lua afe lua sifunu ma le tolu. Soifua ma ia manuia. On this Christmas Day, we exalt our Almighty God and return all the glory and honor to Him for His faithfulness and grace upon us all. For without His mercy and divine leadership that steered our voyage through this long year, we would not have endured or overcome the tests and trials of our lives. The true essence of Christmas remains unprecedented and continues to define the testament of our faith in Jesus Christ. It is the reason why our forefathers accepted the gospel of Christ in Samoa close to 200 years ago, and has become the anchor of their testimony that our independent state is founded on God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Times and seasons seem to dictate global undertakings on socio-economic developments. The drive towards humanitarian and environmental efforts for a safer, prosperous, and peaceful world continues in the midst of multifaceted challenges we are facing as global citizens. These will remain with us as declared by the Word of God. However, the message of Christmas, as revealed by an angel of the Lord to the shepherds on that cold winter's night in Bethlehem, says, "Fear not, for behold, I bring you good news of great joy that will be for all the people. For unto you is born this day unto the city of David a Saviour, who is Christ the Lord." We remain hopeful in this message of Christmas through the incarnation of the Son of God, the King of Kings, the Lord of Lords. Our country has come a long way through every nuance of development, recognizing the contributions and support at every level of our society, working hand in hand with our development partners. Our pathway for the development of Samoa is fast becoming a beaten track to foster social harmony, cohesion, safety, and security for all. I am certain that all undertakings and milestones accomplished throughout this year speak to our unity and solidarity and our Christian faith, thereby empowering village communities, creating opportunities for growth, and building our resilience. In this connection, I acknowledge the role of church leaders, the clergy, and prayer groups in Samoa. Thank you for committing our nation, leaders, and our people in prayer and supplication before the Lord. Truly, it is our esteemed
duty to bow before the Lord in humility and in faith, to seek His will and direction for Samoa. I thank the Honourable Prime Minister and Cabinet for their stewardship of government and their leadership to nurture good governance throughout this year. I acknowledge with appreciation our contribution towards a united blue Pacific continent as custodians of the largest ocean resource in the world, and our commitment to solidarity among small islands, developing states' joint efforts to elevate our response to the most critical challenge to date of the climate crisis. I acknowledge and thank the Honourable Speaker of the House and Members of Parliament. As leaders, we will continue to contemplate challenges of democracy. Nevertheless, the principles of our whamatai remain highly relevant to our call to remain peaceful and harmonious. It is my prayer that the love of God remains the shield and armor of your calling to serve our country. I thank the Honourable Chief Justice and the Justices of the courts for continuing to uphold the integrity of the judiciary and the rule of law. I acknowledge the contribution of the councils of chiefs and orators, women's committees, youth, and all the people of Samoa, including our diaspora. Thank you for working together with the government in driving development initiatives for our communities and creating opportunities for Samoans towards nation building. I thank our development partners for continuing to support all our efforts to accomplish Samoa's development aspirations. Likewise, I thank the heads of government, ministries, and agencies and all their workers for giving their best in their service for the country, despite the constraints. I congratulate our flag bearers who represented Samoa in various fields and sports. You have done Samoa proud in your success and achievements this year. I also congratulate all students for completing another year of studies. Remember, you are the future of Samoa, and the fear of the Lord is the beginning of wisdom. My beloved Samoa, we must stand in unity to seek God's favor and grace upon our country, so that we will continue to receive His peace and special blessings. Let us pray for the Lord's healing upon us all, and especially for the good health of our Honourable Prime Minister and our leaders and people. We uphold our testament of faith as we celebrate the birth of our Lord Jesus by proclaiming on this Christmas Day, "The Lord is our light and our salvation. Who shall we fear? The Lord is our stronghold. Whom shall we be afraid?" Samoa, may the Lord bless and keep you. May He cause His face to shine upon you and be gracious unto you. May His peace be upon you and the whole world on this Christmas Day. Merry Christmas. Soifua. Free.
O te whatala whātu le tātou tunu nei fwoi vaenga o le tātou Paul Kalame le o ngā te tonu ia po ua le fwoi ua o mai i le whaamnia ina le Kirismasi ia i lo tātou tunu i so se tafa le lorangi lo baua mai i whaasa le launga ia a le tautua mai Samoa a le sifong le laumua po le Samoa Capital Radio. O le ua mai au na fofonga ia lo tātou tunu ia le saunanga whaamanuia le fionga le au mamalo le malo le fionga tui maleli whanu wa le tō soalo vi lua e e whaamanuia tuai lo tātou o tunu le Kirismasi ina o tātou lia le ola male malosi. O le nganga ia e tātou te momoli lava la au whunga al whaatai i le tua ia ilana le wholaunga Samoa ia me se fo ilana tausinga o lo malutia e pea lo tō soifua ia mo so tātou wola ia mai le tele o whaafita auli. Toi tuli mata ia le vaaya nga i leisi Kirismasi le lu o le lua fedus fulma le lua. E ia inisi o folongo wa fe moe. Ma malo lo to tele i nato o le au lia mai le nei Kirismasi. Ai moi tanto o le wau lia. Ia tanto te toi wha fo i lava le vi inga ma le wha afetai lo tanto matai. A wase noa lana pule wha soa soa i lo tō seifua mo le tātou. Wala malana tau singa. Ia e tātou te le au mai le nei aso. Le ua, o mai le taimi i lo tātou tunu ne fiafi le ua lo se ful minute te ele tu la se ful le lua. O se tautua al si fong le lo mua. Ia i le nei po le Kirismasi. Ia wala au mai i le peo na wha i lo atu taimi o sola. Ia e vala o mai le tātou messenger, wha ngā e lau lava telefoni, whea vea ia o se a wala whaingo fia mo i tātou umau mahasani e viso ta inga i lunga o neime o telefoni le messenger, e vala au mai e le tā Salam Sam po le Samoa Capital Radio, ia e vala au mai e mori na i olo whaanga, ia e so o se tuli manu, a whai o nanti na Amerika, Hawaii, pe no Australia mani sila fia mo moli mai o la whaanga mai Samoa nei na yo ainga e wo mai mapaanga ia o le ava no nei whaamanuia mai Kirismasi i lo tātou atunu i nei ia o le pole nei maftanga o molinga o lo whaanga ia whaasoa ia me alofa e alai le whaatoa mai o finangalo fo e whaamanuia le Kirismasi e tātou umalava ai mai le Samoa Capital Radio ma le fionga le li pule ma le malu le au whenga luenga ma anto te whamanu i atu le Kirismasi ai te tātou umalava le nei po e o tātou au lia ia vi ia le tua ia ala tātou a ngai nei musika ia o le awa noa e te tala i le nea fiafi ia e wala au mai e mole lo whanga whaftai atu lau mai tawa tu dunga le whola o penga te wha i langi le si whonga lau mua ia le uto tele i la tau i o mafta mai ia le tau tua le nea fiafi ia whaatalofa te atu tō umalava wompa anga. Ea, e manatu ale pōfo e o le vai whateimi whapene rwa aso fau, e e whaunga le vai aso leo o leo o tātou savalia. O la e whaafonga tu sa oi foi, e le male lenga le fionga te tai o le tunu le fionga te mai tai pāle mia, fia mena o mi mata afa, ea e whaamanuia e foi, e le ngata le whaamawai atu i le lua whelus fulma tolu, ea al whaafeido e ina leo le lua whelus fulma le wha, ma mai mo tu sa o loa ia tātou mea whaapapa ia le ngate nei ai a mo foi se ava noi mea whaapapa sa la whai la tau ia ma nei tele o le atu i nātu le tātou tautua ia ona te tana foi leo le leina ia mo tātou lo whaanga ia le manatu le po nei e le umis teimi o le a whai le tātou tautua le po nei whaamahe e re tu lai tolu i le nea fiafi ia a le ava no te tana mo le tātou atunu ia nei musika ia tātou e vai le nei pom tātou talanoa ia e le whaatatau le alofa le tua a whaifo i se meo se wha venga na whai le tua mo lo soifua o tue wha fo i mai e lo soifua mai ngase ia ma po ia e fo i mai o le tino i le nei tausanga o se mea ua whai e le tua mo lo soifua ma whaamnianga ia ma nea tātou wha soa ai wa o le po whai ngā mea alofa ia ma tātou wha aftai e wai moni na whanau mai le masia na vea mo tātou wha aola ia e tongi no ila tātou angsala e fio mai mo i tātou leo toi mamau. Nei musiko ne fiafi ia tātou tā whawhao de nei pōr kiu si masin fia manatu ia a whaio nei se whai se papakiu ia ma nei
A whai mamau na, ia awala te popoli. Mo la to ia leta rata mai papa ki wele. Ia, au fo popoli. Au fo popoli nei po. E whionga le di pule ma le au whinga ruenga si whonga lau mua. Whamania tu Christmas ia te o tō nei a fiafi. Ia, nei musika ia mai le vanga ia Pacific Love. Ia, e whawhiawhia mo tātou ne fiafi i Christmasi. When Jesus reigns and saints the soul.
Todos fumalu minuti te le tu lai se fulmalu lua nei vai ngol tautua al si fong la mua mai Samoa nei e le nei vai lua ngol le po. Ia o le mate mafunte nei le sunga Naira Mantefel ia sa ma tu inatu fa asalau fa tasi ma le o nanga tanto malo le government ia e fa asalau nga tu sao ia o le al saunanga le fionga le al malo. Ia mo le toi foi lo faanga I le uso ia Naira e na I foi tautua le tātou malo I lunga o vaenga o whansa lunga le media ia ale au o nanga le tātou atunu. O leo vai atulu I nei whaamnianga le wai lunga wa tu ina mai mo le tātou fia mo le Kirisimasi ia e whaatana whatu ia NJ Waita le mafta mai manuia Kirisimasi le fionga ma le tātou atunu atoa. Tai whaatasi mai Waita ia a mese foi lo faanga ia mai tawatu mai a senati leio manuia Christmas mo oita sesa male ainga fauniatu le tua mo oe o lo nga lue nei po fa tai mo lo faanga o mareta le mo mai lo faanga manuia Christmas ia nei mo mai lo faanga ma tu ia nese manu ia li ia temu mal fanau ia mai melpone o leota Willy Patano fatulu so ia leota fa after tele le anga le lemel so so ani mai ia il tanto ngaluenga ia pia e le kalesia fa after ia ia fa mnianga le tua e ne Christmas no fatu le sunga fa fenga ia malo malo ia pasta canela le faiom male ainga fa after tele mono faanga mai melpone susi Tyrell le e mafta mai Whamanuia atu le Kirismasi. Le awa noa tātou leina mori melo whaanga. Ia e wala au mai lunga tātou messenger. Tu sāpele mai sau ai whaapea te whina ngalo tu mai lau video I lunga. Le lei. Whaapea te whina ngalo fwoi. Nā o le wala au mai lava nā o le telefoni. Ia le se meo iai. Sau iai sau ni ngana nafi se tasio whaipoiponga. O te whaipoiponga le alo le sunga leota Penny leota. Fai upo le patele o na whape alola e wa sa whaamnia ma le lusfutasi te usanga atuanga lusfutasi te usanga o le alo te maita e o le tuwha leota. Whapelo le whiwhiau. A mai ni whaamanianga na si tolu mo le te maita e le atuanga lo na lusfutasi te usanga. Hip hip! Ia, hip hip! Ai saulo mal me mul mai pom pom! Au te te e whaanonga atu le kasi pis pis! Ia, wha mai mal patele pis pis!
mai le ka sia pum pum ia me fo na Christmas e se foi ta ngol ma tu Christmas la tu pum pum pis pis a ia sa ngole mu lele e se ta no sia o lo ma tia le tua e le soifua tatou e uia le tatou o le Christmas e se a tatou te le loa le si la ama le si la sanga le lumo se kone lumo tatou soifua nei a masalo peto e afai tu la pele ato fese afai tu la tali tu la se fulma le lua ia mo no se fe au mai lunga le el mato fai fe au foilia ea ua malo los ta su tamam tu le kalesia tatu te le lua a ai e vatu e foi fa mai senga ia al porkalame mal TAUTUA mai al si fon la mo ainga umano tatu tunu o lo wa fea e le malanga sawan malimo leonti wa fe moel fa nga malanga a le o le au matatua nei o tatu mtu tausi ia so se tasi la vole atunu fa mai se atu le ngango le tua mai a vepea ia le mea lofa le pepe le Christmas ia e mai al fa ma fananga i te tonu tatu ainga ia i le whana mai Yesu pe ona valo ia fatalo fatu ia ila to ia ta vita le mon moli mai alo faanga tali ngasu manuia le Christmas yeah, le whaamania Merry Christmas, Merry Christmas to all family from North California, USA. Moli mau mai lava e California, whaatei tele lava Miriama. Ia, whaatei le lantou i o te le ropo o tase fia. Miriama o tase fia nai American nei taimi. Ia, ma lo lava te loa o le aso. To nai nei a te o tau, pone le aso nai amalama la sa ia, whaamania atu Christmas i a te o tau, le tātua tunu. Ma lo ma nei lava ia o mātoi nei sa vevela le asoana le la le mana malama o tō nai ia whai asi vevela o le lai sa mo nei ia le tau whi alo whai e tātou fo iu malanga a tāwhawhau mai loto ata ne whaamnia mai fo i le Christmasi ia na mai au le na 22 le mai ia le lola po le ale and at 22 yeah te le lola e whaamatala mai lava sunga e whaaftai tele le mafuta mai te lopo whele mafuta mai ia isi o la tau ma nepe a whailo mai ia le vaenga le mafuta mai o miama le whamai ua afa o le wato e luse fulu le fitu le vaveao le aso sa usole se va ai e le teimi le vaveao le ma le fua mai lava ia miama ia whaamanuia tu te loa lau sunita ia whaise ko pai ma se whaamania le Christmas po se koko ale sa fo ia malo o le nei lava ia sisina mai o le koko sa moa le mele e tu le ia tu ale por Christmas la to ia e lo po to titi lo po whaise whaalifu se tasi a ingo le Christmas nei po pe a wha pe o le fe ala ma le fo mai ia ki nai pese fo ile ia whaamanuia tu Christmas ia to ia nei musika ia whaasolonga le fo i tātou po kalame nei po to vai fo ia ai man nei le mafta mai tātou tunu moli mai a wha a vefo nei temi sui whaasalalau malava sui whaasalalau malava so se ala leo so se ala ata le ngata o tātou tunu o tunu i whafo le tio lava tātou tunu i Samoa mo mole atu lo faanga whaamnianga le Christmas ia te uto umau lava mai le siufonga le lau mua. Ea, tātou ngā lulue whaatasi pēr i le taulongolongo ma le tui nātua tala i lungo le ea. Ia i ed whaamnianga le atua i le anga i atu i lisi tautanga fau. Whaamnia le atua i ate uto umau lava i ala leo ese atu ni whafu. Ea, o tātou ngā luenga whai whaatasi. Manuia Christmasi. Suli tulu le whaamanuia mai le Christmasi ia mali tausanga fau whaaftai mafta mai ia ale pese nei mo ontou ia ua moli mai lo whaanga nei teimi ia vai fo ia ma seki sa moa ma lo lava ia whaaftai whaatasi mai whaamanuia le tua nei Christmasi manuia
Nai musika o le nea fiafi ia ele tātua tunu. O lewa iai inisi o lātou ia mo le mai lo whaanga a seki sa mo wha te tele lava le mawhata mai
Ia o suli atulu, ia le matamat mai mua mai I California I Amerika. Ia o tasi mai ava, whātalo whātaleu sa ia tasi mai ava, stasi sui whasalau le tātou la leo. Ia le mafuta mai, whaamuni atu le kiwisi masi lau sunga, ia te loe le, toi mamau fo ia ai asia le tātou tinu, ia ai o loto ata na sau, ia ne mafuta mai foi whaamnia mai kiwisi masi whaafte te le lava mafuta mai tasi laika leota, lika leota, yeah, Merry Christmas from American Samoa. Whaafte te ma mai loa te ale awhalsfulu e lato wanga e tasi e pei taimi tusa tātou. Ia mau whaamanu, ia le mafuta mai manuia kiwisi masi, ia mai melepone, oi soli to te le melepone le iai Katerina, a mosa le alofa mai, manuia kiwisi masi mai Wellingtone, ia o tātou a paanga ia le mafuta mai Wellingtone, ia whaafte tele, whaaftai lava malia, whaleata kas, ia mafuta mai I sa lesa, ia ma kas le ala, laikam, whapea fo ia le nephew ia Joseph ma tasleta, whaftai lava mo le mafuta mai. Ia, o ila atu ia le mafuta mai ni teimi. Aso ia whapea ne kiwisi masi. E le wha iri ia soala e o tātai tuai nui tua. E nā o le selo, o le tangpalau, e maliki tangro. Tā lava pese. Tā la e lisi nu. Wha fie masalu pose aso whanau. Ia, tā lava. Nā o pese Samoa. Tele nele. Ai mantua la o le selo Samoa ve. Pum, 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 pum. E le toi ina. Nā o pese Samoa e masani ele wha iri. Pese la. Wala aua tu lo maltasi o tu ina sai. Sole, ka mele pese wala la pampa. O na al taki tara la, e loa ta la pampa. Nan fa sanga e al tati. Ding dang dang ding dang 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 ngu al te le tama pese. Wa fu ina te le loa le pese la pampa. Na pese Samoa. Usu. Na kwela. Ding dang dang ding dang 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 dang. Nan whadi wai lumatam pese. Whai mai o la va o le tali e. I toto nu o le whale mai. Whai matani pese pālangi. O atu le tau sanga fō. Sui le pampa le lalo la voltali. A whape o whea la voltaliena. Whea la voltaliena ua ia ngi kiwisi basi. Ia o le pese a wai. A whai a tātou te lei loa upo le pese pālang. Aru pe le pese Samoa. Wha Samoa pe pese pālang. Tu sa pe lei loa tātou. O nai me eva ne kiwisi masi. Ia whamne atu le kiwisi masi le whamne mai a Filippo Leolani. Whaftai mafta mai vai a fui maono. Tā lofa manuia kiwisi masi. Whaftai tele mafuta mai I au kilani. Ma junior, ia male whanau, ia Lisa Vailuanga, o solo malanga ngau mā, ia manuia kiwisi masi, ia whaftai tele le mafuta mai, Tiva, ia whaalonga atu mai I Canberra, Australia, o sole. Toi titi umastete o tātou Australia, le mafuta mai, ma lo lava lewa, ia whai matata se ukulele o pō whape nei. A whai na a mata lele lei kiwisi masi ana leila. Ia tāla pampa ngai. Tāla pampa le tina whai vai. Whaasanga mai o le pesial nei tā mawhute lis kiwisi masi. Ia tātou e wha manatu, tātou e wha le leia. Tā mali tāla pampa. Ia kuresa sa whai le mawhuta mai ma lo lava mai Wellingtone. Ia whaftai vea sek Samoa, ia mafuta mai. Ia sin tātou musika, wham tātou unai musika ia e vai le po wha solo I mawhau ngā tātou, ia tātou fwoi mea tātou eva. Se musika e vai ia fwoi al tātou po kalameo nea fiafi. Oh
Tā le tulai tasi i le nei vaenga mai Samoa nei, o le tātou pokalame ma le tautua si fonga le lau mua. O le o taunu mai nisi o tātou whaamnianga nei mo le Kirisimasi. Le whauunga, ia le whaamnuia ma le Kirisimasi, ia whaaftai lava le mafuta mai. Ma le uso ia sili la ei, se mantafa, ia le mafuta mai. Whaaftai te le lava, whaatalo whaatu fo e le uso, ia whaamni atu Kirisimasi, o lo whaanga ia au mai, o le sa malanga mai le uso nei i le tātou se wha i mo ma fuafuanga whale ainga, ia leu toi te li watu, ia ma lo lava, ia lo whaatu uso, ia le anga le tu whaamni fo i le tu fine, ia le ainga le nei i tu la fiafi, ma nuia Kirisimasi, ia me se fo i tau sanga fau. O Johnny Tawati, ia le mafuta mai, o fono e moana sanga polutele Filipo sa o le titi, ia Merry Christmas, whamnia tu Kirisimasi ma le tau sanga fau pe au lia, le lofo le tu whaaftai mafuta mai, seki sa moa, ia le mafuta mai, Pea lai whaisa na pāti, ia eva mai nā tātou tā whawhao le nei pō o le tausanga fau. Nawhi mawhtau i masia o lewa na māti le tūwhtau. Mawhtau no whaali. No whai atu, i whasito uta. O te oso mai lau tā vale ai talo mai. O lewa ko oka, o whethai ai, o ele ke puenga o māka o kangaka ngei. O whako, aia, o lewa tā te reto, mai o sifi mai ngena ainga ko o lua. O whako, o where, me o ka mālo o le ngei, ai anga lai aru le kaua. O whako, alala, o whela le te no whai. Ma lo ke ngei ale, alo ke kau singa le ka mālo, le kinga o le ka māloa. O whako, maua la se tupe o sa ue. Mai pelenti na o le kua ia se whale, wa ua puanga ko luapo o le whale. O whako, alala me wele tu alwatu ia pia ele kako turf me wa pasia foi kameki o ngangu ia ka sau ngei o le me o le wa ko kameki i la mai fa fo mo ko e o mai o fa ia fai la mai asia tu o fa mai kapo me la waka se fa ale le ko e aru la fe fa e alu ane e o mai nei la ma fa na tono la me po atele ko sia wo fa mo ni atu Kirisimasi my friend. Never mai mama moli me ona no faanga. Sasa tanielu le family mai Kirisimasi ia maltau sanga fou ia a fai na te lua ta fa ana masia wo po na vidi tu wai de ta sisa na wo ave ia ma oi sa wona a wai toi foi mai foi lava ma to wo mo le atu mato lo faanga mo le ainga tina la ainga mo le whanau ia la ua malo lo lei ia o le nei lava fai a tuai la wha pe nei a fai o le te anga i lunga le ala tele wha foi ina le ta vale tautua nā ma oi fautuanga ma sani fai ma lie a ua le te tau mawha ina le ava ma losi ma ave le ta vale ia mai se pea wha pe le tu te malanga ma le tina ma le whanau ia au fia mo foi le malo longa nei ia le tai au sa o so tuai na mato o sa o launga i o i matau tu le whanga. Mato su le tai au, mato tau tu lumo le AST. O tu o se ta vale, mato a mo lali e vai ane whafunga mai la tunu, le pito i luma. Le au lia, talo si o lae e saunga le mule sa whafuina le fo i ta vale. E le o a fielon so i fua. Tolu whaavlave tau ta vale. Lentu pu mai sa vai a le i o mal Kirisimasi. Talo sia i au lia le ke tau sanga fau. Le ai nisi whaavlave tau ta vale tu lai mai. E po se tase ma liu se whaavlave. Sa le ma fau ina. Ai o tupu ono le whaata mala. Ia ma le whaau tauta. O le melea. Ia a whai lava fo i o le ua. Ia isi fia fo i whaatinu. Ia la mele fai ele mota malawa. Ai o tātou te whiwai. Ia o lisi foi mea tātou te whai te ele level po. I le whiwai foi le o musika leo te tele. Ai whaatala whatu ia sangi ia sainga sa lome le mafta mai.
ia o vaveao le asosa, o tale uno le vaveao le asosa, fea lea, ia manuia Christmas, te le lopo o fea le mafuta mai ai, a sesa Danielu lea mafuta mai i Sydney le mafuta mai i Australia, ua tea le se fulmaltasi, val minuto tea le se fulmaltasi i Australia, ma lo la whaaftai ate o tau, ea o whaise tau, la se tau ki, ia whaasoa mai, a o lei fo ni tino o tau mafa e moa i, a e sau le ngō le tau mafa. A whene whaise kuka, o mātou ia, whalai e lengi ana o so ele kiwisi masi, o le whalai pi kaki, ia sa whai ele kiwisi masi la tau ia, ia tama se saoa, ta tia le keke i, ai whaide, ai whalai e lengi li spito, whalai pi kaki li si, ia o whainga nao, anga nao le kiwisi masi nei po, ia manuia lava o tau, mantua sanga le mu, ai tātou, anga isin tātou musika, se walau mai mane foi le, walau mai lunga e whaisa tātou lo whaanga foi le lunga tātou le tio, e mole foi a la whaanga, manuia kisimasi e tātou au whinga luenga, ia le sunga tasi, ia wha manuia tu le kisimasi, lai, maleifu mai le uso ia tasi le neitu la le po, ia mese foi tu foi sa felina, o Jeremia ia whapena foi ia Lawano, to ele whiunga Lawano ia o Mari, Ana ia pe ia Ana le wei ne tātou atunu ma le ainga ia atonu leu tau nu saonga le mu Simon Tafa o leu sa ia Simon no to les mali fo mai ne te malo tau tu oso man wil Christmas ia te oi ma le whanau ma le whantua ia wha malo whaftain mafta mai tātou osi na musika ia tātou e vaiva nei po ia tātou te riu mai mōni a tātou so o mal tātou po kalame
fetai e ala leo le kirisi masi ua o mai tato vivi I fa amanu ma fa fetai Ya, fatalo fatu lewa mafuta mai le sunga tasi. Ya, fatalo fatu e lau sunga le wafionga le tofi o le kumalo. Ya, sono mai tasi. Ya, fatalo fatu e lau sunga tasi sandenga nga fiafi. Ba loanga lue. Ya, oha mai le nei Christmas fa manui atu Christmas ya te leuso. Fa malo te tu nei te sanga atoa lava. Ya o te tu e nal tato te no e lungo tato fola ia ele ngata ele Facebook le YouTube fa pena for frequency mal app. Fa te tele manato lo manui o ele uso nei oha mai ni usila ne vai luanga le po ona me we ala umi e nei te me po ise me o ala le tau mafolo o fa nga solo ele umi o to inga po fa pene fo le no fo ne tunu ai o ma fo to na ma fo tuna isa mo to inga po fa pene wa o asola io te ro ve te mi nei po to e au ina ni ta longa fo pe o le pinko ia pe o le anta mare over po le taisi fo le sta unga ia po le fo ta fo le fana le ma po tonu te lo pena ta lo ta longa na ia o to inga po fa pene fa longa ta fo alta to tunu ia sa mo pe ama fo to te mi fa pene ia ona e fai fo ila o fo le manu wa o le kare se metisi o ka ia ai mai se fo ila ta longa fo le pe o ta longa fo le wa ta sine yo po ya ina ta longa ya sola o ti lo o to ya ina le temile nei ia o asola se ele ma sota fia mo fo le fatto ara longa na le vai pe ata ale ono le il ta ya ia e sa o le lei lava o le vai aso lente nei fatto auto e fa longa le pa fa no ofe se pa se fa no ofe nei la lo vai mai lai lunga le monga fatto auto e fa longa le pa ni fa no ofe tu lo vai ne fa fonga mai le tu no ai o le la ni me e pe o ta longa e sa ma sa le lei foi o to ya solo i veo e o te fa wa le se ma yo salo ta de sa ila to umana mai mo tu ta to live le po ele ya ma se le sa ta longa le i vea yo o ta longa ele ya luini tupe ai paule me tu puto nga ta longa va pe o le mali e ya to ele se tupe ya luai to le lo ai mo ai nga vo e fa so pa e si vea sa i vea ina o le ala watu fa te si ina vea Io, sa watu i vea masani me inga vea ia va nga yo fa ofe ta se sa sole ia tasi wena ese to titi pe ni ta wanga fa ofe a inga ya sola pa ma fa ofe ale a inga pa ma fa ofe ale a inga ia e ma tu ale ia ma se fia mo e le mo wai ia wai e o ale au vai nga le ya sola tu sa le ta no atu le todos futa sa ta wai fa sa fu wa ia e o
wata mo ki fo ie mo wala tu pe mai la tu ma tu ta ilima se fu sene ta ilua se fu sene pinko ai ma ta alo ngai te mil po nei po Christmas ia a o ma tu fu ie sa eleini tu pe mo ia pe fanga ofea a tu mo fanga singi e pe tamana tu ia a ma di le se ta fia mo vo le te mi fa pene ia e umange fanga ofe po se me o le lua todo ia na tara ala lo leo ta moita tireta e le wal matua ta para uma io e mantuala e si to ta ele ta ya wudele pe ala e mantuala o so la o te lole mantuala tato tu notas sa fa tau ia uto fanga ofe vo il tato marketi se falalo mo le fanga ofe la ti lua ta la limas food sene sa mo sa fa tau va pena e fai mai e ta mai uta ofe vo o mana fa pu mai fo le va ane fa fo mai la tunu na fa tau le na na ta la tu le fa tau la ta fanga ofe ta te alu la piki ofe vo le o matua le mafia fia a wa ve le tu ai na ta e ve le ta malola o mantua manifi ia e pa ia e la male ofe vai vele ta o ofe vai la no mea mata e manifi la e mo e la po ai manifi ta te mantua na so ia wa ta te ala menta o mo se fa pa nga fa no ofe vele le po a ta ala menta e si melotina ha fe o ful mat ne wa fo ina mu lo ia wa ta sina ma nga ma le foi mo le hota lo male o fa ofe ia sa le ia o foi ta o ia matua mama o ful mat ia so la tu lo fa fa mo le wa mo me vole le puno ia apa tu mai le afi ia tu toro fa ofe ia a pisi mai la le ka si vole le la mu ia o matua mo to ia ful mat ia ta te ala alta ia o pia te fa fine ma ese la mantuala asole ese el pa fa nofi e la fa pela pe mole vole fa nofi e tate man le to tonu wa ovale asu vole to tonu e pe e fe pe fai tau vole pe a mata tasi lua a pela le ovale asu tonu e te mitate nana mantuala lo le la vole tonu tu le moli fang wa pel moli fang e tu la ese la pa pe fa penale na eta alta mala le sa de un boy fa fole asu vole e pa patum patule ese si tu ma li o ta o le mena fa o le tu le fa o fe ta se sa ta lo e le fa o mena tu ya le si fio ya le si fio le fa pa no fa o fe u le si awa yo ala e pese tau vanga le sa fai la so ai tau ngo fie pe tau vanga pa ma fa o fe le ai nai ua na sau le mele na pe ona ta ua ta se sa ya sola ya o so nei u te lo ya so nei po ma so fa o sola si le so ta fia mo te mi il po nei no mana na pe no ta o fe mana na yo o fo le man wow le ka de se metis ya o ta lo mo le pinko o ta le la vai le pinko re ai nga o ta mo le fanga le ta lo na le fanga vo le fa lo papa le ta mi so le mapu i to no fao oh o te ta lo na ta sa ta mana e tolu map ya la le fana vo le me i vo le no me ya ta mi lo mai la mapu vo le e ta mi so le va o ta mai fa o pe to ti o se la fa o to no fanga na e la asa wala ai va o mapu ya o le mali vo la yo na ta lo ya sola e lo to mo te mi nei il ta lo na o te lo po wa ya o ma to na va te mi lo ai lo to fa ta we ni fa lo wa o lo po ye to fa ya na ta no mana tuatas o asola sa fa tau le fale o lo mo le sia mo me fo i o fanga vai te lua ta la mo la ta fanga vai oko mo lava na ki si mas polo mo mi velele ta mo fi a le la sa ta fanga vai mo on ta alu lo le ngatai man tu ta to fanga ngatai fo isa fai ya so la fa pu vo le fai lo fanga ia wa tu ia velele fai le me lu mo fo ngatai velele tu ia wala vale na tato le tata no oh mai sei la tu papa au ia tu mu mama Iyo. Fo mai samo e to mana tua no pe au ta
au te whapene, ia e toi mana tua sa mua wau ne, ia tunu wele whai e ini pinko, ia mo ia pinko fo ia e whai o ina tangata mātua ta aloi. Ia o sa mua au nei i pia wha tusa i sa mua tātua tunu i te whapene. O matua wala mamawa, ai mai sia aso la tau sanga, pros food, fast food tau sanga, aloi. Ia e le te whai o na ngalo. Ia alo na whai ia o le si mea mana ia i sa mua aso la o la iti fo. Ia mo lima soluzione solo per se la tala la tu pere mon ia i mo pa mi teta alo le bo sa ole leia ia na re tu la i fai la pe pinko pe se pinko se ai no fai ia o sta ta pinko qua fa fo le ta ta mo ri fo le na e man tu la pinko ya sola e mo pe pa fo e toso fai numero fo e tu ma wa vole pe ni aso fai fa vole le ia o omi a sola ia tai mea te mai maa fu i e whai ia nana lau mai a tuilunga lau tuilunga wha penane ia wei ola le tamal na ta se sa ole pepa fu le whai maa ia ta te ruatu se pinko le a inga o whai ta te ruatu sa whai atu i whafu ia wa aso lai whai mori pensini ia ta ruatu le ta mai fu le pai maa le a inga whai le ta pepa ai se ai la foi le ni tene ese foi le turu fa fo come le turu se ai la tamai ese foi le fo wa tu lu pe la o tu fa kiri si masiatu ai o tava ai lo la tonu il fa le fa le pinko e la la me ale o le pinko la pinko ya o le mai il peppa ma le mai il pa tu tene ese yo pink e pe yo la tu le peppa vuole lu o ta e to inga me foi lele e se ia to inga fale pinko ri o i le pepa pinko e o fitulua o le maa o le leina o le leina no iva no ia o le sima i le no ia mani sima le pa tu stene le mai i tene fo le roto e fai crisi masia ele maualan mata vai temi ele maualan mata vai temi ma ia ma ne voi fa sota sinefia a ton foi to titit vala au mai seis e fa so mai foi ni la to vai temi fa tai fa mole ia mole mai no fa ia e me se suma to no isara ilua ia lo ftele tu mo to manu ia lava krisimasi ia tu ia ngai taitasi ia suma ia ona le tua ia suma to no ia me se fo ma to no a to ia fa pe fo ina wa inga na ia uso le tu fa fini mala tu fa na fa fo mai ia me se lo ta tu tu pa anga si fo lo mua lo fa tele mo to ia manu ia lava krisimasi ia ta tu tele fa felo ia tu tau sa fo le se fo ia e manu fo le krisimasi la sunga ta se sa le ni po ma fo mo ta tu tua ia le ta tu wala leo ia ilu mo ta tu pinga fa ilangi ia ai ta tu tu felo pe system ia masalo leo ia bala wa tu ta tu no mo lo fa ia i fa mo ni le tu le po ta tu felo pe fa se fo ia fa se fo ta si fa tai vala mai ia ma lol tato no le so ya tasi ia ma nei foi nei fa so ia so leva a fai fo nei new experience me sa tu pu Christmas to nai me foi le fa na tu mai e swing of fo man wi o tato le we te mi nei tato te fi fa te le to ia le ava noi mo e tato te fa so ai fa te ia la to ia ma te mai e lungo al tato live fa te le Isabella Brown le man fa man America si massive after te le lava o le fa tasi mai Wellington si anava te vita ia fa man America si massive after ma after mai tanto anga sin tanto musika ia vala mai tala le ava no vala mai ile messenger fa nga mai le messenger ta se salam sam vala mai ia mol lo fa anga ni te le na fa ngofie so se va ngol lo langi te ngofie ia ma fa ngofie fo utato masan ia musika ia va vai foi oltato fa se longa ale pe a mai ino na matai na wa tu ia maria
ia oe I whawhine uma Wai a te oe lea lipi Ole a to oe lea nganga paia Ole a ora tuku sing sing Te Kirisimas tau sanga tatas Te uma wawhelanu ranu ai O ai ma whokasana whawalawala Ua o mai whaatasi tasi Te whaangano ai le pe au tau Ua au ina mai ere atua Ua poa I mai Yesu E whaaola ina I taua E te whaano ia Yesu O le ano ona sing sili ese O ia na te tau a meina Le no foa inga a tawita Mai matutu o le aina O ia topo e whaagavau O lona malo e whaagavau lama E le ai o se nata anga Le Kirisimas tau sanga tatas Te uma wawhelanu lanu ai O ai ma whokasana whamalawala Ua o mai whaatasi tasi Le whaangano ai le pe au tau Ua au ina mai ere atua Ua poa I mai Yesu Amni atu Kirisimasi a Auntie Yvonne le mafuta mai Hawaii. Whaftail mafuta mai alof te leatu ia amni atu Kirisimasi so tātou ainga. Le awala ua whaasinga mai Mana pile whare o manu Mata ita inga mo o e manu Lea la lea o le loka mawalano Roto alo whaala manu Ei lona ua o le mano O la masuaka o Yesu Le Kirisimas tau sanga tatas Te uma wawhelanu ranu ai O ai ma whokasana whamalawala Ua o mai whaatasi tasi Te whaangalo ai le pe au tau Ua au ina mai ere atua Ua poa I mai Yesu E whaaola ina I taua Whatalo fatu leo sa ia Yeremia le mafuta mai whaamnuia atu te Kirisimasi atu e male ainga Ea e le nea fiafi Ina ia tusia o la sua
fia fia ia fatasi Ua unia mai Nei le ke resimasi Tuai E Yesu no na mamanu ile nani Ai a fia mai Oia o salame a i Masi, ua pisi ai I mea no pa ole tasi I le tasi A ua ngano ai Yesu, o ia e ona le atu whanau E mana o I o tau, ranga I me ne ima imau Sa moa tato fia fia I e whaatasi Ua ia mai, nei le kirisimasi Tuai E Yesu no na mamalo I le nani Ai a fia mai O ia o salame a I Mamamanu ia le kirisimasi I ai mauma kaitasi Manetasa pa kota koa ia whaatasi Maamalo o mi whaale tonu Painata o le lei o lava Toi tima ia le upena mole na tausana Samoa tato fia fia ia fantasi Ua uia mai Nei le kirisimasi Tuai E Yesu no na mamanu I le nani Ai a fia mai O ia o salame a I Nei musika le nei vaenga o le tātou tautua le sifong le lau mua le ua te ele tu lai tasi, te le fantasi, sole, whainga tātou teimi nei sa mua ia malo lava, le ono sai, tō mea o whaine nei a fiafi whasoa mai, wā whai o tō eva, ma nei ale whaai unga pe ua tua le leia le kirisimasi la tōl tā po inga sa mua e nunga manu malo, whaamni eina ia le tamu whainga whae alo le atunu, Joseph Parker, e fa pena fo e a jai o petaia man nei a tele le tangata sa o te saua o le o to sau nele replay inisi o la to tu elu o te sau isi o antilelo na falele I vailo sa sau ia fe sole o le fe al wai mo me solo foi le solo fa fanno o ta ai le lima Halo. So le fe so ana sui atu. Mo levan to e toso mai tua. I o ai atu I o atu ai malta le ai tua aseli. E fai ina I tanto e le ngai me I tatu fusuanga nai tama e foi me ele Manatu lo manuia I le napi tul tatu tunu fa talo fa tia ma veve le ma mai ia lo famnia atu le Krismasi ainga lava iona ainga mai nei sa momso se tuli manu le lolangi ia lo famnia atu se ki sa mo le ai ma futa mai ma nei lo eva mai pe nei po ia el tatu tutua ia o le po lava fai o nei nei ta faunga po fele me nei no watu nei pia no latu la wa mai ale le sa pati velo latu le pi fa to mai se ke ma mo fo lo le fiafi no latu la I le ya Craig le I ta latu al falfonga fale ono e ona vidiamu o latu le vai tu le lungo le tali ngal foi le tele o ta faunga nei ainga e mele mala mai mo li foi ma nei nei no foi na mata mafa ia alato me ai foi le ne fa ta mai e fale ainga ma ia Craig le no foi ma nei e vanga ia fale ainga saunga le muano fanga ia no foi me o mai anga me ia mala malama mala mai mo li o isi la e vai luma I le mele le fale o le official tine mu to mai lunga tali ngalu ma fale fa tali pasi nei ina
ia nai tafafao mai vai o le mai tau atu i le ponei la e fai ai vai vanga ma tafafao ngai lunga ina ia o le leia sango le mu sa le fatu atu nei e le uso ia naira ma tafeo mai le official palemia ia le tatou ofisa nei le umalanga ono fai atu le uso ia saulo ina alu e le utoe ma mao lava ia e whiwa i mai lota ma se se ia lea e whaaso i sa so le lunga le ala ia ua maua numero o mai loa ia ai o le tūlanga he lo tātua tunu ule nei temi ia na o nei lapta inga na o nei lapta inga foi lele ia a o iai e vai vango nei po siaki po e lo o iai se o la o ngā umu ia o le tipo ti wila ia o le auli ia vai po te pele fanu kesi vai nga umo le e malulu vai nga faleo na tula i mai iai se whaafitau aua lava nei whatangaina se whaafitau le o mai le whaanoa noa ia i tātou ha o lumana i le whaamana tuina mal tātou au li atu o le tausanga fau tūlanga le saonga le mua soifua whae te i tātou walama lava le whiri so se awala ia e whaomtia ilo ta e whai ona awhiai lo tu soifua ia wase bāta wolo e tātou te talo lava i le atua ai mais ona nafi rea uli ulata po te es fululua ai lululo le mafu e a tātou i nei lululo le mafu o te leiloa au te saula o le tamana i luma le saila no falantawale no so mai fafo no so malta mal mai na longa le mafu e le nulu o fatu le ai la langa le te tu te le o lol mafu mai sole wa lulu ma sala u po kofe sai tono le tavale ma e ala fa mai e fai asi malo si le tau fe lolo le malo se le mafu tatu tal foi misi mai tatu mai le fa lo longa ia ai o so fai tatu e se mafu e le fai unga o le tau sanga po le amatanga fo e le tau sanga fa talo fatu ia misi lifi le mafuta mai fair Wellington po le dua Wellington le mafuta mai man wie Christmas ma lo le fafutai ia sol le mateva man nitanga to se ki sa mo malo fiau taulo le la tul musika mo o to vai foi fa fianga ia le tatou tautua le nea fiafi ai le ngalo matua tausi wau lia le Christmas ta mamtina matua le fitus futus to sanga soifua ngai lunga vi ia le tua e lan tausinga malan pule fa solo to soifua e mo mole atu fa mnianga Christmas i mai si fonga la mo to uma lava fa taila tu talo ia mo le tatou leitio ia o lo manui ai mea uma lava fa taitele lava mafta mai musika nei mo to Joyful
ke pa fia fia be ao o ia pia le ai o se pisa e le ai mafia e bisi ave taxi i le ke risi nasi e tai sai ke nema ka marco ponga hey come and celebrate your Christmas time summertime is on my side dream about your desire Christmas Eve when you're retired Santa Claus will stop and drop all you wanted from the chimney top you can hear the joyful hymn they chime for a very very Christmas time it's the island of paradise celebrate on Christmas time oh yes Pacific Love Sunshine Reggae come and celebrate your Christmas time summertime is on my side dream about your heart's desire Christmas Eve when you're retired Santa Claus will stop and drop all you wanted from the chimney top you can hear the joyful hymn they chime for a very very Christmas time Merry Christmas and Happy New Year to you all Dear Senior Santa Claus, I think I'll tell you what I would like for Christmas, and I hope you won't forget. I only wear the peso that I can every night to get my senorita something for Christmas time. I don't believe you read the card last Christmas that I sent. You come to see the gifts across, just read it and you went. Dear Senior Santa Claus, I beg me understand. Sometimes the buzz all gone before you reach the Rio Grande. Dear Senior Santa Claus, I tell you what I think. I know got no stocking, I get out my piggy bank. So please bring your peso that I can have per night to get my senorita something for Christmas time. Don't believe you read the card last Christmas that I sent. You come to see the gift girls, just read it and you went. Dear Senior Santa Claus, I beg me understand. Sometimes the ball's all gone before you reach the Rio Grande. So she can wear in her hair most everywhere she goes. Please, Senior Santa Claus, this Christmas be so grand. If I get peso to buy ring or my little sand. I don't believe you read the card last Christmas that I sent. You come to see the gifts across, just read it and you went. Dear Senior Santa Claus, I'll beg me understand. Sometimes the ball's all gone before you reach the Rio Grande.
Paamanoa loloto Tiena le ti apolo Le pepe uapana mai ta sauloto Valo anga a profeta Ya Maria ma Josefa Ina tula imau iketele ema Awa Filipia Banawa ile Mesia Letupu leta mana malonia Johnny tauti le mafuta mai ia whaamanu atu Christmas ia te oile nei vaenga le fiafi. After yatu ia fatu le mafuta mai ia manuia Christmasi ia whamalo foi le vale nei tu lua le pō mau le ua te ele tu lai lua te mi Samoa.
Taylor say Mari le mafuta mai ia famnuia tu le Christmas ia te ole uso ia male ainga ia molia tu mai sa monel tu tu si fong le mua ia fa malo fa tai to no fa malo fa taile on sai foi la to uma le o lo a malefo mai e o lo ele i o la va fai malo long o que sene ta fule mafta mai malo la va fa tai e ele tatu to no o le fam tan le fia mai si o ancole ya te na o tu o mele la to lo tu nei atu lo tinasa no for fale fale la to mafa ta le la tu iputi ia o le paila le sa vatu e sia na fana o sia la fana foi le ia la o tunu le tipo ti koko foi le ia o le paila ia me le askulimi foi le va e me fai le ki si masel asio ancole malana fana la tulultina sa o le lotu ma le si va ngata me ti malo no so Maltana sio sole o leo te savalia tu e fusil tina e fa manu e Christmas le mai tu saua sole misia o e fusil mato mai ma le tai faula le e lo fa il tai faula altina a tol io la le fa tele to li e te savalia te fusil e saua brownie ale tu ia sole
whaano. Sea wha mole. Se fusi mua le tamale a ingol kiwisi masi. Fusi mua Santa Claus. Fatu a fusi ele o lana tia. Kia lea. Ai lo le mo tatou fusi le kia ai tu Santa Claus. O i e mo wale mea anofa. O i se le... Ia ua tausanga ato, mo walau mea alofa le tanga mea alofa Santa Claus, ai mua fusi li kia. Hele, se whaiwhale le, ia whaawauta tu musika. Sa ua pe a mahe le lotu foi le fusi mua Santa Claus, ti e lo le kia. A mene ia ua tangi tala mai nesi o anko le ia te mai e sene mea so. Au sanga ato mai le skidisi masi. O sa ua mafusi, e fusi a ua e te tongi voi lele tamane fa pena a le la wo o mariki a le wo o ki si masine o le la fa ai sa fusi le ki ai tu Santa Claus o ya fa ya o to le tonu a le me ta wo ya mo ki si mas o fo fa ai le na me e ta wo fo le ki ala to ya si ta fa wo le fo inta tu ya ta to na ta to ainga musika oi fa malo fa te tu ya a Isabella le mafta mai fa malo tua a maleu le a tangalosa ya le mafuta mai sini Australia o mai o malu ruto tang na Australia ya manaya o te lo wa petulu e tu la le mo ta to ni sa mo ya te o to na o te lo la so tai au e to e liu mai foi tanto fasa la longa nei wa aso malo lo vita to ni sa mo ia o tato ofisa ma tanga luenga le malo ia tato nei fato ata tala ile aso lulu e aso malo fo la aso lu o no wingo tae au wa e fu ia ile to atele o tato tangata i umalanga mai fe e tae au o matua tumu le ngata o tumu falta le malo. O tātou a inga i olo o au maue, ai whewheta e au la i lea. E ma tā whanga, tā whawhao e tātou a inga ma le tunu. Ia, o te loe le ngata whaila e sa mone, ia e whapena fo ia te o tu na. Wa ai a se, ia whaile le tautua nā ina ia mauti noa le saunga le muia le o ngā sami, ma le sio manga le ai meise ana e tātua whanau. Vai po saunga le mu, vai misi se tamaititi pe malemo se tamaititi tu lou, ia na e tātua whanau, i ne i o tātua pise le tumu le nei. Ia ai ngalo le me tāua i tā, i e pese fo i lawa ma ai lau sa si so fo i ngale, ia po le barbecue fo i. Ia alae ngalo e nei tātou whanau. Tula i me se whawhitau ia matuanga. Whaaleanga uma a toa lava neki i se masi. Ia alea ngā tu le tausanga fau. Te manatu la ua umana ofu al tina ia se mea lofa mailita maa ole ki ile i se masi se la e sa whatawina. Ia whidiwidi wa i ei loa. Ai to e whaila e le tama. E ei la male ofu al tausanga fau. E se le ofu al ki i se masi. E se male o folto sanga fou. E pa le ni lola le mea whapena. O seki ala i o le mea. E o mea tuala vai pensini e le lei alu le lei ate vai tuala me mei alu. Ai a o ina le lei fo le lava. Ia o mea tua ngata. E pe e a to ulme le tau sanga fou. Ia au nei vaenga i tātou te mata i tuina ma tautua nā ma tātou. Ne whae ngol tau sanga. Ia tā whaunga le aso tae awa le la a mata fui nā alu tā whaung se wanga nā i Amerika, Hawaii, mai se tunu uia e aso sā tae au le anga i lai sau ninga. Ia tātou ni sā mua ma ia whapena fui tutuila. Nā aso sā tae au. Aga i lai si i whailea i malu i tā puai. Ia ma nisi o whawhia whianga fui whakiri masi whatau te le aso tae au. Ia o tātou lei ni sā mua. Ia o nei tā whaunga la i malolonga fo i ainga. Ia ai masau ni toi fo i toi nisi tuli atu ngā luenga. O le aso tālo whaalongo iai o te le lope sa o toi fo i toi nisi o tātou tunu le nei. Pa angal tātou le tio. No iai le aso nafi le whaipo i ponga sa whai. A toa tele o le a Wellingtoni.
sa whailua i mai. O te li loi nā tau, a se hapa no le lei fo o mātou mafuta ma mātou whailua i ai, le fo ta mātou whailua i fo le whewha ai ai. Ia, stasio tina sa mātou whailua i anafi, ia, whai mātou po ngā ata, ma whaeng whapena whaftei te le lava, whaftei le awa noa le tau te langlango ina i fo se tautua mai whatau wha mai Samoa. Ia, hei vahenga tā ua ia tautua nā le saunga le mu, mau fo se mālo longa o tau umia lea, o tau ia la anga i moni mālo longa le nipo, ia anga leile to e mau en tō whanga saunga le mu ma le fi le mu, ia ala whai fo se tae au i le manuia, ia ma le lofa o le tua wha fo i pēlo na vi inga ia te i mea uma, i la na pure wha so so ma lento singa lo to se foma sa tātou wala. Nei musika, ia o le ne fiafi, wha so solo i lava nei por kalamea o lo te toe, tā ua ia te o le upo stasio whaifi au sa la ungaina. Ma nei ia sui o le, mātai o fo i le lua, whai po se fulu lua, me lau mākoi, sui le alan toe fo i ai, le o toe fo i le he rota le nei e le tausanga lua afe lua tolu, ai sui le au wale o soai, e toe fo i atuai, e a mata se si tausanga fau, ia e le lua afe lua se fulu ma le wha, sui se si ala fau, ia mai le ala tuai, ai fe mai fo i se isi fai fe au, ia mea masani lava, e le a whaina le sui ala fai numera, o mea ia e le mwhain suia, ai o le me te tau na sui, pā wale me fau lalo le la, na o le tangata fau ia ke riso, sui se isi o langa fau, sui se isi o manga fau, o le tātou o langa fau, a me se a tātou nei, ia ua whai a inga, manai a tātou whanau, ia ua mei mai tātou, mai Solomona, ia ua umale o langa tuai sa whata mai titi me uma le ua vea matangata matua, ia ua matua fo ilale ma fo fo ilele, ia maa nga i mea le lei ma fo whanga le lei, ai me se ale a inga, tia ia mea whaata maiti ua tea tulou, ia ele o ia fo elau puata ma whai ngā le mpa ia no tātou tino, ia ai fotua ini mea fo ati na e o tātou a inga, ia man luma na e na tātou whanau, wai ese lo tātou fia vai atu, lo lātou wola fia mtupuai, ia e sango le muma ona o le leio le whaavai, ia na whaavai na mai ei lātou, nei musika, ia vai foi le tātou tautua le nei pō. Sana fia e kirisi masi ua tātou awhia ua whanau mai o Yesu e ala upu moli o le filelu o ia foi o tongi o la mota ngata e whaababau Manu ia le kirisi masi Samoa male lalo langi Ofa atu lo uola atoa Mame alo famole alii E tui ai lo une fatu Pe a o vai I le fale o manu Le aloe o le atua mori Ua saifua mai I le fale povi Alalanga mapepese
so ina ia mawai le ola ua mantanai o noa no talo o le polonga manu ia le Kirisi Samoa malela no lagi Opo atulo uola atoa Mame alofa mole alii Etui ai lo une fatu E a oa ai Le fale o maa Le aloe o le atua mori Ua soifua mai I le fale mori O ai e ala se tasi Italia Yesu le Kirisi masi Boa ilona hola E fai mame alo fai na fiona Ma ia au na tuia te ia te io Manu ia le Kirisi basi Samoa malela no lani Ofo atulo uola atoa Ame alofa mole alii Etui ai lo une fatu E a ova ai Le fale o man Le aloe o le atua mori Ua soifua mai I le fale pori Manu ia le Kirisi masi Samoa malela lo lagi Ofo atulo uola atoa Mame alofa mole alii Etui ai lo une fatu Me a oha ai Le fale o manu Le aloe o le atua mori Ua soifua mai I le fale pori Le aloe o le atua mori Ua soifua mai I le fale pori
leangi malu mai o le sau I le vave a o taruma fau fau Fatala fatul tu fine ia luaiva fole mafuta mai faafti tele lava anga le leile tu alo fatu moli atu lo faanga ia mai sio tatu ainga le vai nei mo oil tu fine male ainga ia male no fu yalo
A whale tu lai, tasi a le tu lai lua, te misa mo le nei po ia e le tautua a le siu whonga le lau mua. O le o mau mele reporti o lo o whaia whaatina po loka le malo le malo i le teimi le nei wha solo a to le tatu tauranga. O le o kilia manto whetaui ma le vaenga i o lipo tia mai. Le tele teito o se fulu ia malu le malo teito o se fulu to o fitu ia isi vaenga. Ile au vidi wila vidi vae. Le ta milo wha solo a to le tatu tauranga i pia. Tal fata ia pia manatu fo i o lo wha penal tau tua i tono isi au nanga fo i ofisa le maa a le leo i tau tua. Ele i mau mese reporti fo i leo ni wha lave po ni wha fita au po ni vivesi te mile nei. Man tua fo i la le pole nei o leo ua tau ma wha ava i al to tele o tatu o tunu. Fo i o pati au lelae o popito i sidi ane na pisi elmtanga ruenga. Ai i le taulanga ala tau ia. O le ta milo ma wha atino i poloka malo i ta vale vo ia i la tau e tau ma wha ava ma wha fuhina ta vale. O se tūlanga le lei tele o le lai wha mau mele reporti a wha pe maua le ta vale lo ia i la tau i o ta fia. Le i la tau i o ta fia. A wha pe maua le ave ta vale fo le wa tau mawhala malo si ma wha fuerta vale. Ona ave le ofisa e wha moe le lei ai ma loka i nanta vale se ia ulia tai au. O vaenga i na ia pui ai le e tūlanga saunga le mua le soifua o tātou tangata. E le ngata la mua le soifua o le tangata le ave ta vale o nā. Ia e wha pe foil mamalo le tātou tunu o le tangata foil. La e alu i ti e lo na awala foil malon sae e mata le taulanga. Ia e te ia wa. O tupu e se wha fita ulpo se wha lave. Ia mama o mau tol soifua. Nei vaenga la i e mata i tuin. Ai pe o sa i mele nei po. O se pole nei wa ese ia te au foil lele. O te lei wha alonga mai le fiafi. I se ta avale foil lele le fale mai. O e mantua nei le tato ofisa le vaia. E mele tato le tio. E tu tonu lava le mea le fetaula inga foil lele po le o i le mga ala le taulo mai ai le anga i o ta avale le fale mai foil le anga i le motanga sengase. O le talato no po e po le na sa wele va a mai sa va i le fa la tau ta vale i la to i na la ve sa va i sa la vale. To e malanga mai e la vale va a le va a sa moi sa la fai. E to e mai va to pe ono le mfain fai tong fitingo i la to i na fie fa la tau ta vale i sa la fai. To e mai e sa wele va o le sa unga la lea a le Lady Samoa. Na maua ilo ma le ava no ta avale sa stand by nei ele ma fai na va hea fu ile le malanga moe al tato va anga e isa vai. Na toi maua e to le ma le ava no le e awa tu waila ma e uta o ma toi loa ia sa va hea i le wafu i muli fanua. Ma toi fo i ele va ia va ile toi nga e tu langa la le iai. E te lea le isi tupe
alo tato malo se tupe fo ile le fa aluina e le mafofouina ia ona ole tulaga le faatamala tatou a mise foi le mele o tuuga taavale taututu o taavale na faipaipoga le sa uia ia na nafi a mina laso tonaʻi o le maneia ia o le oa taavale ia se fuluono lelei taavale ese mai ma le pasi se fuluono taavale solo taavale o se faipaipoga umi le laina toʻatele umia toʻatele o le laina o le tamaʻitaʻi ma le alii fahepoipo ai fai lalau tala o taavale manai o le vaga foi e lē so ona o taavale mo double cap Hilux sa iai o e lē so na o mai lava o fasitoʻuta ia agai mai i siʻusega le orator ia manai tele fofoaga faapea foi le fuafua aufua le mele saʻu maitau mai ana nafi tuā le agai mai e tusa na matou atu e tuā matou fetaui ma leisi faaipoipoga ua sau e le stonaʻi a lea matou fetaui ma leisi faaipoipoga la ua sau e se le faaipoipoga lea sa faatutaia le alo o le tofai a le ota peni le ota ai matou te foi me le ua o mai ua uma le sauniga a matou mai le tutū leisi faaipoipoga i tafaala i malua le leina i taavale faatele le faatulaga le solo ai i alava la i le orator e foi leisi faaipoipoga lea foi sa tapena i foi le leina o le tamaʻitaʻi le sa nonofo foi i o le mela le ua iai le vaiaso ne oka mo le faaipoipoga a faaipoipoga uma ia a lē o mai uma le tamaʻitaʻi ma le alii mai fafo po niusila po australia ia o le tamaʻitaʻi sa mai fafo malaga mai fafo o le alii sa monei po le alii foi malaga mai fafo faapena o lē fai uma mai ia i Samoa o le fai uma mai Samoa ia fefefa le taaloga le ua uma nei alo ia le atunuu ia Joseph Parker ma Jai Opetaia o te manatu wa atiri na manatu ia turisi vai tangata e tafau i setunu se io e matamata le meo mai i tangata sam fea le atunu mai tangata sam a me se la vai ai lato e le io mai samo na malanga me la e winti esta mai atunu sta mai taulanga fo ele ta milo ai tangata papa langi m turisi mai si vai ngol lang a o tale nio tatu tangata ia ma watu ia fo le sao malo o se ta liemani usila ia ma America ele koleni no tatu tangata ta alone ia o se maketi le leitele le mo tatu Samoa ia ele tulanga tau tourist ia tailo se te ua malanga mai ila ua te malanga mai Samoa ia alo ia tunu wai ele foi sa fai mo mai ne tatu tunu ia ma mai fusi nei ua mo la famni nai au panga mamafa lo langi o se tūlanga māne tele. Au iei whiwhianga le nei pō mai vanga, ia o te manatu, ia anga le lei atu le tua. O te e foi le tantanunga, ia le awha amuta mai ise tau tua tātou whelo i tai au le tūlai tasi. Tasi tai au le tūlai i le awauli, tātou mafuta i le anga i le tūlai tonu i le awhiawhi, tātou mafuta i foi. Ai, o la lein tātou talfou le aso tai au, o no le aso malolo, ia e se iau lia le aso lua o le neiva i aso. Ia e mai a te au nei, ma te si ufonga le lau mua, ia ma le tautua mai Samoa, ia o te momoli atu le ngā whaafti tele, wha malo, ma wha aminianga le kirismasi ia te o tau malava, sa ma whaian mafuta mai mol mai alo whaanga, ia ma wha amanuianga, ia mo le nei kirismasi le tau sanga luafelu, su ma tolu whaafti tele level mafuta mai, whaaftai whaatasi mai, ia tau sia i le tua, ia malo longo nefiafi a whaifo lea, i lungo tiute mga ruenga il nepo, ia whafsoani atu ma tausi atu le tua lo tau soifua malawea ina, ia ni whaafita au dio lam tia ai le soifua. Ai, mo le te mineo te wha malulu atu, a whifo ise ngangana, ia po se ta anga o le tau te mali, ia anga le leile tu e wha mangalo fwele o nanga, ia ai, na ua mautu watu i al saunanga, ia mai le fionga le ao le malo,
e whaamanuia tua i tātou tunu i so se tawhalololangi mō le nei kiwisi. Ma se amea te ni Samoa o te whātua whāso i fuatu whātai tele. Manuia le pō lo tātou tunu. God bless. So i fua mai manuia.